Chwraino khoroksa bupha wngwi rape khwlainai kharka. Bono chwng tabuk romna nangnai. Bini mung hwnkhe Charan Hari Jamatia. Nwng je rape khlaimani o chwraini omor bwswk wngkha na boyos? 15 bosor. Bono tabuk justice rwna nangnai, romna nangnai. O Charan Harino je jaga nuk phano, bo bini bwsano rape khlainai kharwi thangkha, bo tabuk manjakya, bini nogo tak jotono borok phaijak, manjakya wngwi tongo, bo kharwi thangjak. Bono jekhani phano nukha khe romna nangnai, bo bupha wngwi bo tangwi bwsano rape khlai, bo. Bo asol buphaya kotoi. Kotoi na? Bupha kotoi. Borok bwsajwkno bo 5 bosor tongkha po rape khlai ko tongmani, bwsajwk o kokno sai tongo, tabuk 5 bosor ani babu ano gothona mohai mohai khlai tongo hwnwi bwsajwk sarakya. Bumano. Bo bupha bai ko jobordosti khlaijagwi tongo. Hwnkhe bini tongmung chamung hokom bahai rok? Bini tongmung chamung hamya no Charan Hari Jamatiani. Bo bwsa wngwi se, bupha wngwi se bwsano bo rape khlai hwnkhe bo borok diba, bo swi se posu bo. Bo borok ya. Para boro bini para? Bini para Maharani. Aswk no bono para no. Jamatia no phaipan se narwkya, para narwkya bono. Bo hai borok no. Chwng bono 2 din nogo nai tongkha, bo phasa phaiya kharwi thangkha. Bo thwija tong, thangja tong, je jaga phano. Chwng saimanya bo bono tai. Bono chwng thwija tong, thangja tong, saimanya bo bwsa se rape khlai kharwi thangkhe, bono tam chwng narwgwi tongna ba. Abono oro phone number, phone number ri rwnai, bini photo bo ri rwnai, je jaga no bono romwi tondi, manjak hwnkhe, manjakmani ulo tam khlai, lukurok norok nukgani. O para mung tamo mo? 2 nong Badusmoro para. Ponchayat ni bo? Moito Koinamara. Block bo under khobjak? Jampui. Jampui jolo. PS hwnkhe? Takarjala. Nagini chwrai, ani nagini borok, ani chwraino nosto khai kwlangkha. Nosto khai kwlangkha hinkhe bo rape khlaikha ani chwraino. Rape khlaikha hinkhe ani chwrai bo ulo ano saka. Hinkhe ulo ano saka hinkhe ang swngkha, swngna gosiya hinkhe ulo parani borokno ang jachai khlaikha, jachai khlai parani borokno sarkha. Sarya khe bono romkha, bo kharkha. Bo kharkha khe je jaga bo thani, bono romwi tondi. 15. 15 bosor na? Oh, nini logi mung tamo kwrwi? Charan. Ha? Charan Jamatia. Charan Hari Jamatia? Oh. Nung tam tam rok khaikhe sa, nini sai khe sai raku. Rape khaikha, rape khaikha hwnkhe, rape rok khaikha hwnkhe bo ano saka, ama ano rape khaio. Amo khaio saka, hwnkhe ang hwnkha. Oko, nang tam tam khlaikha hinwi swngkha. Bono sak tango khlaikha hinwi saka. Hwnkhe aboni bagwino ang bono tonliya. Tonliya bagwino jara bono nungnai rok kisa romwi tondi. Ang kok number bo ang rwnai. Hinkhe khajani mari tei kiching song norok kaham khe khwnawi mankha na o video ni jagao. Tabukni jorao Tripura bisingo omtwi mang de trending choliwi tong, abo tamo hinwi sasinai. Norokno e video ni bisingo khwnawi kaham kheno sai mankha na. Hinkhe khajani mari tei kiching song ang jora maya rokni bagwi, norokni bagwi video rok dakti dakti upload khaimaya rok wngwi tongo, tai video swnam maya rok wngwi tongo. Hinkhe khajani mari tei kiching song norok no ang je mansak video rinani chaitogwi tongo, norok ani channel bai gwdalai tongdi tai ano bo support khai tongdi. Hinkhe khajani mari tei kiching song haino hai malai phini norok bai next video o. Norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.